bak tuboh aneuk yatim na sifeuet Nabi, sifeuet adab. Nabi lahé u donya ka yatim. Ayah ka lawai deungon Allah. Dan aneuk yatim nyoe kon saboh hal. Yatim nyan bukan sesuatu yang menakutkan. Biasa mantong. Ada nyang kamoe nyoe yatim di teungoh mubuet. Maksud lôn, yatim lôn cit. Teungoh lôn beuet dayah, bak thon 2000, ayah lôn geuwoe bak Allah. Tinggai lah adék-adék. Tinggai adék lôn na lhèe nyang kamoe, peuet mandum. Dalam keadaan yatim awak nyoe. Tetapi biasa mantong. Hai peue biasa, weueh teutap weueh. Aneuk yatim geupeugah brôk akai batat, nan tukon batat aneuk yatim thok mo i. Peue tapeugah aneuk yatim thok mo, meugeutanyoe pih tahôi nyoe dan tahôi jih han, keuneuk lheueh buet kon ié-ié saboh. Nyoe contoh, taseutôt nyoe hana tatupat, taseutôt jih hana tatupat, tahôi ureueng nyoe hai seuôt, tahôi ureueng jih hai seuôt. Hana beungèh teuh. Beungèh teuh. Aneuk yatim jih nyang beuh that sampai beungèh keu beurangkasoe. Ho-ho yai dayah, yah jih pat meusidroe hana kapeugah pat. Hana jawaban nyang jirumpok deungon logika. Akhirnya dia putus asa. Meunyo hana paih ureueng bri jawaban, jih menjadi orang yang kecewa. Nyan jadi aneuk yatim nyoe payah sayang ramé-ramé. Aneuk miet hana ayah batat, biasa, aneuk miet na ayah batat, iya dia ayah. Nyan aneuk miet leubeh nyoe tu. Oh, dah nak peugah. Pakon jeuet batat? Karena hana ilmu agama. Rasulullah sendiri merasakan adanya. Sampai Abu Thalib, Abdul Muttalib, nèk, Abu Thalib, papa, neudong sampai Rasulullah, artinya neukafir, neutanggong jaweueb di ateueh putra nyang na dalam perasaan Rasulullah. Maka ureueng-ureueng nyang tanggong beuban jiwa aneuk yatim, nyoe malam nyoe na tajok santunan, tanyoe beu ka jeuet lah. Peue hikmah meugah ngon han, wallahu a'lam. Tapi nyoe na meugah keu nyoe si awak nyoe goblok. Aneuk yatim nyan kan tugaih syara tukang jaga, tugaih ureueng Islam. Bèk jak kujok watèe keuchik ban saboh. Keuchik Islam, geutanyoe Islam di. Até geuancam lé Allah Taala lam Quran kan keuchik geuancam ureueng Islam. Meunyo keuchik Islam, ureueng nyan kan nyan. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, na taturi lé gata Muhammad ureueng reuloh agama? Salah sidroe keulompok nyang reuloh agama na taturi Muhammad nyang khianat agama, sehingga agama nyoe anco? Hana, ya Allah, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Muhammad, nyan awak nyang hana tem sayang keu aneuk yatim, awak tiep-tiep boh aneuk yatim. Awak pajoh hareuta aneuk yatim. Karena bak hareuta tanyoe na hak ureueng laén, leubeh-leubeh lam buleuen Ramadhan. Nyan awak nyoe ibuka puasa, pane ié seutrop ngon ibuka. Bèk meukatat jih, di tanyoe ié keudroe teuh, aneuk droe teuh peue hawa tabloe. Aneuk yatim nyan ikalon jih walaupun han ék bajôh. Sabab nyang na aneuk nyan jih teutap hawa. Maka lé geutanyoe nyang na keumudahan, nyang na aneuk yatim dalam gampông, fitnah nyoe awak nyoe meunan. Meunyo tapeugöt makanan, peugöt peuleubeh. Meunyo memang han ék tapeuleubeh, bèk ijom bèe lé awak nyan, bahaya. Karena termasuk dosa besar. Kita memasak makanan di rumah kita sendiri, tapi bau daripada makanan tercium di hidung anak yatim, tercium ke rumah fakir dan miskin. Denting, that-thuk, that-thik, su sendok makan, mupok deungon pingan. Meuseu geutanyoe tapajoh mi rumoh, lheueh tatagun mi kubrat mangat, watèe tapajoh ngon sendok meuseu, mubèe mi geutanyoe, alat mi geutanyoe, ijom bèe lé aneuk yatim di sampéng rumoh. Ijom bèe lé ureueng gasien di sampéng rumoh. Maka itu lebih berdosa daripada dosa-dosa besar yang telah engkau lakukan. Peugah meunan tapeugah, nyan kon haba lôn. Salah seorang daripada ulama tempo dulu, Syekh Ar-Rumi, walaupun beliau itu kontroversi para alim ulama, tapi bahasa geuh nyan tanyoe nyang tacok, tacok cit. Naseuhat nyan, masalah hana seujalur, tapi beliau itu tetap menganut dengan sufi. Ha, sufi tingkat tinggi yang hana bisa dipahami kadang lé ureuëng laén. Lagée nyan pih hana geujak bahasa gob. Neupeugah lagée nyan, bau makanan yang ada di rumahmu, yang engkau masak bersama keluargamu, suara denting sendok makan terdengar di telinga para fakir miskin, itu lebih haram daripada suara gitar yang engkau mainkan. Geutanyoe lé ureuëng lagée nyan, hai syekh, khok gitar na hareuem, hai syekh, tagosok biola na hareuem. Geujaweueb lagée nyan, keupeue kajak tanyong hareuem nyan? Nyan hareuem laén nyang ka kapeubuet dum ka lheueh katanggong jaweueb ngon Allah. Nyang ka hareuem laén, bée makanan, that thôk-thôk pingan, ideungoe lé ureuëng gasien tanyoe teungoh tapajoh makanan mangat. Keureuhah keureuhih geutanyoe bak tapajoh makanan. Icôm bée di hawa, ineuk rasa lé ureuëng gasien han trok pikeran ikeunan, hana ngon ibloe. Tapi hawa keu hawa, tapeuleumah-peuleumah lé geutanyoe. Nyoe kheueh nyang teujadi bak uroe meumeugah. Bahaya that bée teutie nyan, walaupun dia teujadi di rumoh droe inan teutie. Teutapi meunyoe teulat masa, nyan masalah. Lôn kan até manyak-manyak adék lôn nyoe, Teungku Jarjani. Ka nyan yatim. Boh lôn peugah nyan, hana peue beda peugah. Kok brat sakét teuh. Meubeban lôn ingat keunan. Karena nyan persoalan kehidupan yatim-yatim, hana payah tacerita. Sama sih. Hana jadi lôn peugah. Maka di aneuk yatim nyoe nyang mamai, mana mata-mata kong teutie nyoe. Nyan walaupun lé geucrôk lé ma, ipajoh hana trok sikrek. Pane imam. Leubeh-leubeh nyang geubloe nyang silumo tuha, nyang murah. Laén kan bèk, cukup bahaya. Nyan weueh nyan meubayang-bayang jih nyan yah gob di jih, bahaya. Bèk na beubahaya nyan. Ia mata aneuk yatim nyang rhot ateueh aneuk ataupun ilée bak mieng. Iklik aneuk yatim geuklik mak. Hana payah le dua boh titik jak rhot ia mata nyan. Malaikat akan beuteurapa geutanyoe meuboh dan keurot. Geupreh, geupreh lé Allah. "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Tunggu, Aku balaskan kalian nanti pada hari kiamat. Akan Aku tanyakan padamu, bagaimana cara engkau menyantuni yatim, membimbing mereka, bagaimana engkau mengasihi fakir miskin yang ada di kampung halaman kalian. Uroe nyoe hana teujaweueb preh, uroe kiamat geuteumanyong lé Allah. Nyang bèk tapeugah hana preh, dari dulu ya. Bak ureueng kriet tang meudeh ngon apai. Nyang geutanyoe nakeuh tetapi kita pernah teh. Padub lah tameuripée-ripée. Leubeh-leubeh ramé-ramé teupeuteuh boh gampông. Tameuripée baju-baju sapo, tapeusapat breueh dua aneuk sapo. Nyoe indron, nyoe inong-inong, peusapat breueh. Ha, malam meugah dari intan rumoh. Tugaih ketua pemuda. Meunyo ka lheueh neupeusapat ingat jak jok tôh. Peusapat péng, teurimong agam-agam baju-baju sapo, peugah pengumuman di meulangkah. Meuripée sapo mantong. Hana sikilo tajok siteungoh. Tajok keu alat 50 ribèe. Bah lah awaknyan bahagia. Dikeue nyoe uroe raya lom. Brat laju-laju. Makanya nyoe lôn jak malam nyoe keunoe. Walaupun dalam keadaan lôn, kok ramé ureueng kheun lôn. Kok ramé ureueng kheun lôn lagèe nyoe. Karena meuhi lôn jak bak ha tuboh. Soe-soe nyang teulipot Nabi alaihi istirahat ya. Lôn istirahat memang. Tiada lôn jak ho. Ho dan jak dari sakit. Meunyoe ka neujak, ka lôn jak kok keunoe. Ini masalah perasaan. Hana kujak mantong sakit. Keurupok ngieng mantong kacil. Keurupok salam mantong siat. Malam baroe di bulan salam hati. Ha, hana kita ada, hana ada tempat ada. Ha, kesantul lé ulai di luar ngieng mantong. Ha, takot ulèe yatim geupeuampôn desya tanyoe lé Allah sebanyak rambut di kepala yatim. Nyang keuh nyang ka salam ngon yatim, nyan geuyue geutuwoe bak ulèe. Ha, Tapi keuhormatan keu jih. Pakon teuma tajak com jaroe aneuk miet? Aneuk miet nyan manusia tanpa dosa. Aneuk miet toe that mantong keu malaikat jih. Malaikat mawakil, malaikat hafizah, karena jih gohlom na dosa, hana jiôh keu malaikat ngon jih. Pakon tajak com jaroe aneuk miet? Peue urusan tacom jaroe aneuk miet? Kan aneuk miet com jaroe tanyoe ureueng chik. Beutôi, aneuk miet com jaroe tanyoe ureueng chik. Geutanyoe ureueng chik tacom jaroe aneuk miet nyan. Pakon? Bau tangan mereka itu, lembutnya tangan mereka itu tak ternilai, tak terbayangkan, karena tangan mereka belum berdosa. Geuyue meutafaul, "Ya Allah, deungon beureukat lôn geusuek ulèe aneuk yatim nyoe nyang mantong sifeuet Rasulullah bak tuboh jih, neupeumerdeka tuboh lôn bak apui neuraka, neupeuamphon desya lôn, ya Allah, lagèe janji Droen ngon Rasulullah." Nyan nyang geuyue meudoa. Maka bèk beu-beu teuh. Maka jeuet bunoe lôn peugah keu droeneuh mak-mak nyang na aneuk yatim di rumoh, neupeutimang awak nyoe mantong. Wa sa'a li armalatin, droeneuh uroe malam walaupun jra neuh, neujak tumpah teumeurhah, neujak tumpah peugleh lampôh gob, ngon untuk neupeuseunang aneuk yatim, aneuk geukeubah lé lakoe, meunyoe meuninggai nyan teungoh jimantong nyan, syahid droeneuh geubri lé Allah. Tapi syarat mati beuseulamat iman, syarat mati bèk tinggai seumayang, syarat mati geutanyoe bèk dalam keuadaan tazalimi ureueng laén. Nyan syahid geubri. Tapi meunyoe teukeudi aneuk yatim tabantu, taseumayang dah, nyan kon syahid, jaheuem. Nyan, hei. Walaupun Nabi ka lheueh neupeugah, peugah Nabi, "Ana wa kafilul yatim hakadha fil jannah." Ureueng nyang tanggong aneuk yatim, nyoe lagèe nyoe ngon lôn dalam syeuruga. Berarti tamong dah ureueng nyoe dalam syeuruga. Tapi na syarat. Teumeuninggai teuh seulamat iman. Nyang keudua, iman nyan han seulamat, meunyoe tanyoe hana tem peubuet peurintah Tuhan. Peurintah Allah Taala nyang paleng rayeuk keu geutanyoe, nyang kon peurintah jabeuet, adalah seumbahyang. Meunyoe ureueng hana seumayang, nyan hana meurumpok ngon Nabi, hana meurumpok syafaat. Nabi neukheun lagèe nyoe, "Droen meurumpok syafaat lôn." Ureueng-ureueng nyang meurumpok syafaat Nabi teuntèe tamong syeuruga. Meunyoe geutanyoe ka tameurumpok mat jaroe keu Rasulullah dalam keuadaan beriman, maka tuboh Nabi han jipajoh di nuraka, tuboh tanyoe pih geupeuhareuem lé Allah. Ateueh nama manusia-manusia nyang sempat berjabat tangan, nyang sempat bersentuhan kulit langsung dengan kulit Rasulullah, maka ureueng nyan han jipajoh di nuraka. Nyan ka lheueh na dalam seujarah. Nah, Ukasyah. Nyang geupeugah Nabi geuyue sot bajèe ureueng jih, watèe teujadi, watèe Nabi neukeubah keunan lheueh. Watèe Nabi ka neulakèe-lakèe meu'ah, geutanyong peue teuma masalah Rasulullah deungon para sahabat, Ukasyah langsung neutunyok jaroe. "Lôn, ya Rasulullah, na masalah ngon droe." "Peue teuma masalah ngon ya Rasulullah?" "Watèe dalam peuperangan watèe nyan, ya Rasulullah, droe hana sengaja memang bak neuseupôt kuda, meuseupôt hueng lôn. Sakét that, Rasulullah, that uroe nyoe teuingat. Jadi pakriban, kubalah uroe nyoe, ya Rasulullah." Nyan ka sering tadeungoe. Nyang tapeugah peue? Nyang peureulèe Ukasyah, Nabi beuneusilak bajèe. Beungèh sahabat laén. Saidina Ali lakèe keu geulantoe, Saidina Umar geutheun koh takue droe. Nyang penting bèk silak bajèe Nabi, bèk seupôt Nabi. Tapi Ukasyah nyan lagèe droe. Nyan teungoh ngon politik. Watèe Nabi ka lheueh silak bajèe, Nabi ka lheueh silak bajèe, ka deuh kulét tuboh Rasulullah, neubeudôh Ukasyah, neuplueng, neugli ubé raya, geujak com pusat Rasulullah. "Ya Rasul, maafkan aku. Aku lancang, ya Rasulullah. Meunyoe ka lagèe nyoe cara, han meurumpok lôn com kulét droe, ya Rasul." Keupeue teuma gata tajak com kulét, tajak com kulét lôn, tajak wa lôn? Neupeugah lé Ukasyah, "Lôn bak saboh uroe, ya Rasulullah, na lôn deungoe droe peugah, beurangkasoe mantong nyang meurumpok, meulengket-lengket kulét droe ngon kulét ureueng nyan. Ya Rasul, ureueng nyan neupeugah lé droe, han jipajoh di nuraka." "Lôn, ya Rasulullah, ya lôn di nuraka." Beudôh ureueng mandum nyang wa Nabi. Meunyoe hana tarumpok kiban cara, na geukeubah laén lé Nabi nyang ban. Na aneuk yatim. Na ureueng gasien. Sayangi mereka. Leubeh-leubeh lam bulan Ramadhan. Nyoe hana tapeugah panyang-panyang that, nyoe ureueng jak beuet. Bahkan ka malém ureueng dong ka neujak bri beuet. Ka tapeugah bunoe kan. Nyoe malam nyoe berarti nyoe beuet bibi. Nyoe malam nyoe beuet penutup. Semoga hana jadi tu. Lheueh seumayang tarawih, beuet ya, pakon mah. Ho tajak ka kabuet that. Tiep malam meunyoe beuet ya. Meunyoe teukeudi hana trok, Tim Safari Ramadan, bèk tameukarat-karat woe. Bak nyan gabuek, bak woe gabuek tamong syeuruga, bak awai tanyoe pahala that. Amai nyan na taseumayang tarawih bunoe kon kapah nyan. Nyang ku imum trép-trép geubaca ayat laju. Nyan malah tengah ka tadayang. Nyang tarawih. Kèe nyang ku imum lah ya. Seumayang dah. Ha, nang dah hujan dia. Di rupa ka dia kai dia. Baca ayat panyang-panyang dah. Hai kon göt geubaca ayat panyang-panyang ikheun lé ureueng laén. Göt baka. Kaya ka. Kaya bujang mata jih dah. Nah, jadi, nyan model-model seumayang. Meunan teungku imum geubaca doa iftitah, taprotes. Nyang teungku imum lé Allahu Akbar. Lé Allahu Akbar geureumpok baca. Kon geureumpok si geubaca saja. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Nyang ka pikiran. Geutanyoe nyang paih, nyang paih teungku imum. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar, sami'allahu liman hamidah. Nyang kupak, pakon, sabab han ka. Tinggai dulu kadang tu. Tinggai tuma'ninah. Nyang seumayang gabuek-gabuek, nyang ubah peurintah Allah. Nabi hana geukeubah doa iftitah. Geutanyoe tapeurintah bak teungku imum. Teungku, neubaca nyang wajéb-wajéb mantong. Neucok seumeujid-seumeujid di pulang tu. Neunaruh kain droe bak seumeujid nyoe, tanda tamiten kok. Aneh nyang meunan. Tapeugah kaya ibadah, trok keunoe ka meukarat-karat. Nan mantong seumayang tarawih. Seumayang tarawih nyan seumayang nyang rahat, istirahat. Tarawih maknanya, artinya banyak salamnya, sehingga lé geutanyoe banyak duduknya. Tabaca doa jih, tasbih antara ceulah-ceulah seumayang. Nyan ka lheueh geupiléh lagée nyan doa. Doa tarawih lé geukheun. Lam kitab ka neutuléh. Nyang ma'ruf, nyang ka lheueh neupeubuet lé ureuëng jameun-jameun dari masa sahabat. Dah ubah ini. Bék na. Peugah jih bak teungku imum, barangkasoe jih teungku imum. Teungku, nyoe kamoe meujak keunoe mak seumayang tarawih. Meunyo na teungku imum muda-muda, kadang teungku imum muda hai baca doa iftitah ka buet. Ya, kadang-kadang geutanyoe seumayang teungku jidroe. Peugah bak teungku imum, "Teungku, bék tajam that. Neubaca doa iftitah. Bék rugoe jak." Kadang-kadang nyoe teungku imum muda-muda, Sabab dak jeuet keu teungku imum that, teupak jih. Ya, jadi imum karat-karat nyang pok jih nyoe tuha nyang bingkong-bingkong tu. Ha, gohlom talupa kheun waladdallin, ka ikheun Allahu Akbar jih. Hana keuh teungku seumayang na. Musti salah. Ureuëng peureuleueh beuntuk seumbahyang nyang seubeunarnya. Cuman bék treb-treb that. Meunyoe peureulée taneuk baca treb, nyan ka payah tatanyong bak jamaah laén. Kadang gob ho na meja. Tapi meunyoe ukuran lagée ka lheueh keubah cara lé nyan geutanyoe, nyan ka lagak. Leubeh-leubeh, nyang geubaca cit ayat-ayat ka meuteuntée, beutôi-beutôi pendek dan sederhana. Hai geumulai phon deungon Alhakumut Takatsur. Rakaat phon Alhakumut Takatsur, rakaat keudua ka teuntée Qul Hu. Rakaat keulhée geubaca, bak beudôh lé saleuem. Bak rakaat bak beudôh phon. Lé dua boh rakaat. Geubaca, "Wal asri, innal insana lafi khusrin." Keupeue geujak baca nyan? Keupeue meunan baca? Pakon han geubaca ayat nyang laén? Keupeue ayat-ayat thot? Nyan nyang peue lôn ka lheueh tanyong nyan. Hireuen beutôi lôn. Peue hana ayat laén? Tinggai meucé keudeh. Bak rakaat dua Qul Hu. Bak rakaat phon Alhakumut Takatsur. Meuwadduha jeuet. Na wajéb imum nyang teukeudi tatuka ayat di bateue seumayang. Ha. Meukeupeuet baca that-that nyan ka turun-temurun ka beurujih-beurujih meunan. Lôn peureunah lôn teumanyong bak ureuëng tuha. Watée peunasaran droe lôn. Tapi nyang ngieng lam kitab, nyang keu bak kitab nyang na ngieng rawome. Ayat-ayat tarawih geutuléh. Bak huköm isi 15, bak kitab huköm isi 15. Nah, ata geupeusapat kaedah-kaedah ilmu, cara beribadah yang bijak. Nah, ka geukira bijak geutanyoe ureuëng awam. Nyang inan na geutuléh. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat tarawih. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir, kalla saufa ta'lamun, tsumma kalla saufa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, latarawunnal jahima, tsumma latarawunnaha ainal yaqin, tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Malah singoh di ayat nyan, lôn hitong sendiri hireuen. Nyan tanyong peue lé ayat thot. Lôn ka tanyong peue lé ayat thot, wah nyoe baca mulai. Rupanya, nyoe keuh nyoe nyang geukheun ureuëng bijaksana. Ureuëng alim-alim, nek-nek geutanyoe, ureuëng awai-awai, meunyoe di Aceh, di Seuretak, bahkan di tanoh Meulayu lagée nyan cara seumayang. Rata-rata na di tempat-tempat khusus nyang geupeutamat Al-Quran, artinya seumayang tarawih geupeutamat Al-Quran bak tarawih nyan. Saboh rakaat saboh juz baca, ataupun 20 rakaat simalam sijuz. Mantong watée mikot, ada teuntée nyang kon dua. Nyan ka teuntée. Meutanyoe nyang beureuti hana ék-ék lah. Nyang biasa baca ayat panyang bacut pih jeuet keu masalah. Cuma geutanyoe nyoe watée ka lheueh geubaca nyoe. Sunat lé baca Fatihah, baca ayat. Teuma lé baca ayat jeuet beurangkali. Nyang peurintah lagée nyan. Geupiléh Alhakumut Takatsur, na teupeue peue arti. Tiep malam, 30 malam tadeungoe Alhakumut Takatsur. Han ka takai lé teuma. Habéh lé. Acara. Hana tatong peugah. Kon hana, kon han keu, ya, hana kuduku boh putra peugah. Tiep malam na kudeungoe Alhakumut Takatsur, nyan bak kudeungoe-deungoe nyan ka jeuet kuhafai. Nyan nyang lé ureuëng ban tuléh nyan At-Takatsur, hana kuhafai. Dia ureuëng nyang Samadiyah. Asai ka na ureuëng penting kaya Samadiyah. Meusti dia nyang lé ureuëng hon jak, hon jak Samadiyah. Putra lé Samadiyah. Hai jak bak Samadiyah, jak bak ureuëng penting. Tajaweueb bak nyan. Hai memang itanyong nyan. Ya Samadiyah, Samadiyah nyan ka identik ngon tajak bak ureuëng meuninggai. Itanyong lé ureuëng, itanyong lé ureuëng. Putra tajak Samadiyah nyan. Hai kheun Qulhu. Mana kheun, ya kheun Qulhu, bukan kheun Samadiyah, bukan kheun peugah. Kutanyong ilong apa najak, takheun ju. Kuna kheun Qulhu. Meunyan hana teupat jawaban lom, oh, ka putéh. Samadiyah na kajak tadi. Walaupun kita baca nyan timang, hana timang, hai lagée nyoe, kadang nyoe ureuëng timang sama kana apa. Nyoe baru jeuet bagus tu juga. Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad, lillahu samad, lillah. Lheueh pat meutuléh lillah. Pokok jih ka geukheun. Dudoe lagée nyoe ka na beuet-beuet lam gampông, ka geupeurunoe lé gurée, bék lillah, kheun nyan salah. Nyang beutôi dunillah, peuleupah dua sakin meunyoe tasambong. Qul huwallahu ahad, lillahus samad. Jadah droe, qul huwallahu ahad. Ahadun. Tanyoe hana rencana wakaf. Idza hurika, hurika bil kasrah. Yue tamah nun. Hana meurumpok biar neupeugah. Hana salah lôn, awai that dua gampông teunang. Riwang lom. Bék laba mandum. Jadi, jak Samadiyah nyan artinya tanyoe tajak baca, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad." Nyan Allahus samad nyan nyang geukheun Samadiyah. Putra makna Samadiyah hon jak. Lôn keuneuk jak pulang tuboh lôn bak Allah. Lôn keuneuk jak pulang nyawöng lôn bak Allah. Lôn keuneuk jak peugah bak ureuëng musibah nyan, mandum tanyoe na geubri musibah. Tugaih tanyoe hamba dalam bumoe Allah untuk tasaba hai syedara meutuwah. Hana tabaca ayat panyang, tajak baca tanyoe, "Qul huwallahu ahad, Allahus Samad, Allah lah tempat berserah diri. Jadi, tempat meuneumat geutanyoe Allah. Tiep malam taraweh, meunyoe hana tajak, hana tapre meusimalam, 30 malam. Tiep rakaat, siuroe seumayang taraweh 20 rakaat, 10 goe tadeungoe, "Qul huwallahu ahad." Bék rôh tanyoe ureuëng peusyarikat Allah, seuesakan Allah. Nyan peurintah lam buleuen Ramadhan. Bunoe uroe tapuasa nyoe ka tajak bak taraweh. Keupeue tameutaraweh? Nyan deuh taseumbahyang singoh watée ka abéh uroe raya, watée ka trok uroe raya ka abéh puasa. Seumoga hana lé rôh geutanyoe ureuëng nyang peusyarikat Allah, kareuna ka tadeungoe bak "Qul huwallahu ahad, Allahus Samad." Lheueh tapuasa singoh, hana lé geutanyoe ureuëng meukat jak gantung intan nyoe, gantung intan jéh. Hana lé jak gantung harapan bak makhluk, tapi lé geutanyoe akan berharap bak Allah. Nyoe keuh nyoe faedah ngon gara-gara tapuasa, la'allakum tattaqun. Jeuet geutanyoe ureuëng nyang takwa. Di antara cara takwa, ngon cara tapuasa Ramadhan. Kiban cara puasa, puasa beutôi juga tabuka dalam keuadaan beutôi. Ureuëng peumulia Ramadhan. Kiban cara tapeumulia Ramadhan, uroe tapuasa, malam tameutaraweh. Oi, lôn hana kumeutaraweh, kada seumayang jeuet. Seumayang taraweh geuyue kada, ladôm geuyue. Mai lôn kujok watée ju kujak u meuseujid, kukada seumayang di sabe-sabe jeuet. Hana lôn seumayang taraweh. Meunyoe kheun Ibnu Hajar, nyan ilôn hana kujaweueb. Tapi tanyoe geutanyoe peuduli bak kitab Ibnu Hajar dan bak kitab-kitab laén. Salah satu cara memuliakan Ramadan dengan cara melaksanakan salat tarawih. Berarti meunyoe tanyoe takada seumayang, teungoh watée gob meuteraweh, nyoe takada seumayang. Taraweh hana seumayang. Hana lôn tanyong keu ureuëng peumulia Ramadhan. Berarti nyoe sikhan tapeumulia Ramadhan. Uroe na tapuasa, taraweh ka hana teubuet. Walaupun na tapaké watée takada seumayang, kada seumayang wajéb memang. Seumayang taraweh sunat. Tapi hai syarat tuan, hai tabuet nyang wajéb, meunyoe le that takeubah ata sunat. Bék beuo taseumayang sunat, ngat jeumot taseumayang nyang wajéb. Ngat ék taseumayang sunat, beuseuring tameuratéb, beuleu tameuseulaweuet. Beuleu tameuseudeukah-seudeukah sunat, nyan untuk membangkitkan gairah ibadat. Ya. Jadi, tanyoe peubuet teuh, seubeutôi jih geubaca ayat Alhaakumut Takatsur. Serakah. Alangkah lalai dan serakahnya orang-orang yang selalu mengumpulkan harta. Siblaih buleuen teungku tahareuka, man sitroe watée ka trok buleuen Ramadhan siat, kon jeuet bék tahareuka siat. Tapeuabéh lé kana jih lé. Bék reuloh puasa nibak tahareuka, hana sit memang ureuëng nyang hana mampu pajoh. Hana sit memang ureuëng nyang hana sapeue na. Taibadat siat lam buleuen Ramadhan, jeuet bék tajak lé péng seulama Ramadhan. Alhaakumut takatsur, brok that hi ureuëng pijroh-pijroh harta. Manusia nyang mulu deungon harta, tamak deungon harta. Nyan bak Alhaakumut takatsur geupeugah. Neusimak watée geubaca ayat. Alhaakumut takatsur. Alangkah celaka, durhakanya orang yang selalu mengumpulkan harta. Harta duniawi nyang hana jeuet keu akhirat. Tameulindong tanyoe bak Allah. Ya Allah, neubri, ya Allah, lôn bék jeuet keu ureuëng bulu lam até. Hatta zurtumul maqabir, ureuëng-ureuëng nyang pijroh harta, sampai ngon maté geusyara tuah mantong geupeusapat harta, na tangieng geumeulaih gampông. Teungoh tapeuratéb deungon sidayang ngon kubu. Nyang padahai na paih sidroe-droe tinggai. Krok lé. Tapeudeuh tanyoe keuluwarga takheun punyueng. La ilaha illallah. Takheun punyueng. Nyan keuh, aneuk-aneuk Australia jih ka jai keunoe. Aneuk-aneuk Australia keunoe. Nyan, nyan berarti seulama udeb keu tugaih nyan putôh peujeh-jeh aneuk Australia keunoe. Nyan dan nyan meuulang keumbali. Nyan ka geukheun maté. Ureuëng ka maté gohlom geubiyôh meunyo ka iduek peunyakét bulu keu harta. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir, kalla saufa ta'lamun. Han ka patéh, ha, geupeugah lé Allah, kalla saufa ta'lamun. Kapreh, hai manusia, kalla. Engkau akan percaya pada suatu ketika, engkau pasti yakin yang aku bicarakan ini. Sesungguhnya harta yang sekian lama engkau kumpulkan tidak berharga di saat hari kematianmu. Nyan meunan geupeugah lé Allah, "Kalla saufa ta'lamun, summa kalla saufa ta'lamun." Kalla saufa ta'lamun nyang peurtama, watée bak leukueng, baru muphom hana peureulée keu hareuta. Tapi han phé, summa kalla saufa ta'lamun.